Hastalarımızın sıklıkla doktora başvurmasına sebep olan öksürük şikayeti özellikle 2 haftayı geçtikten sonra doktorlar için oldukça önem arz etmektedir. Genellikle 2 haftadan daha kısa süreli öksürükler akut enfeksiyon dönemiyle uyumlu olarak değerlendirilirken 2 haftayı geçmiş öksürüklerin altından daha hayati tehdit edici hastalıklar çıkabilir. Özellikle akciğer pıhtısı dediğimiz akciğer embolisi, kalp yetmezliği, altta herhangi bir alerji, postnodal akıntı sendromu dediğimiz sinüzit ve rinite bağlı olarak, burun akıntılarına bağlı olarak ortaya çıkan akıntı sendromları, reflü, günümüzde en sık gördüğümüz uzamış öksürük sebeplerini oluşturmaktadır. Tabii ki 2 haftadan daha uzun süre devam etmiş olan öksürüğün en önemli ve en tehlikeli, hayatı tehdit eden en önemli faktörlerden bir tanesi de akciğer kanseri olduğunu hiçbir zaman için aklımızdan çıkartmamamız gerekiyor. Bu sebeple uzmanlar olarak öneriyoruz ki 2 haftaya geçmiş öksürüklerimizde lütfen mutlaka bir göğüs hastalıkları uzmanına başvuralım. Balgam söktürücü dediğimiz mukolitikleri, öksürük şuruplarına lütfen gelişigüzel başvurmayalım.